Guardi! Sauer! شفت واحد هناك هو هناك اتسكو اضربوه هو هناك اتسكو انا شفت واحد هناك انا شفت واحد هناك انا شفت واحد هناك هو هناك خلصوني اضربوه هو هناك امسكوه اضربوه هو هناك امسكوه اضربوه انا شفت واحد هناك انا شفت واحد هناك اضربوه Понял. Уничтожить основные цели. Это Альфа. У нас проблемы. У нас проблемы. Это Альфа-1. Браво, ваша цель переместилась. Обнаружение завершено. Подходите к точке подбора. Вас заберет Черная Вдова. Черная Вдова приближается к зоне высадки. Браво, мы вас заберем.